Panagbiag ni hingaing bag panawan ni. May kapat nga estasyon. Ipanakaisap lang ni Jesus iti Sanhedrin. Dayawen da kawapo ni Heso Kristo ket agrupbag kami ken ka. Daw po itirasan pa na krus mo insalatan mo ilubo. Iti pumigaten, nag-uungong dagiti panglakayen, dagiti Hudyo, dagiti panguluhen apapadi, ken dagiti mamaestro iti linteg. Ket naidatagda ni Jesus iti Sanhedrin, apang kumanda. Ipagaman kada kami no sika ti Kristo, kinunada, ngem insumbat ni Jesus. No ipaga kada kayo, didak tunget la patyen. No agsalugsudak kada kayo, di kayo tunget la sumumbat. Ngem manipot ita, agtugaw ti anak ti tao, iti makanawan ti Dios ama nakabalin amin. No kasta, sika ti anak ti Dios, kinunada amin. Da kayo ti ako na asyak, insumbat na. Adon, apang lakagan ti pinartuat, ti agdadaras alubong. Kaunaan ti amin, ti instahusga anaparnuay. Kas iti kapardas ti kimat. Titimut, tamudo tayo nga agitudo, ti akin baso. Uray no saan pay laeng anapaneknikan ti pudno nga akin arami ngamin saan tayo ang makatutor ang mangosi iti krimen. Apo, pabilgen ti pamatimigen ka. Iti tiyempo ang maupay kami nga uray asisensegga ti hustisya. Apo, pabilgen ti